Hi guys, ang norokno puilano lamsogo ani kwtal channel o. Ang tabuk norokno sai khwnarwnai Kokborok to English speaking lesson 1. Let's go. Nwng tamo sa? What are you saying? Ang bul khaikha. I have done mistake. Taisa malainai. Okay, see you next time. Ang kam khai tongo. I am doing my work. Taisa tongwi call khai di. Call after some time. Ako taisa tongwi phai di. Come back later. Ako tonikha. Okay, I am keeping now. Ano kisa nakar di. I am very sorry, please forgive me. Bisingo phai di. Come inside. Ani logi thana da? Will you come with me? Ihi thangya. No, I will not go. Boro thangnai? Where you will go? Kaham khe tong di. Behave properly. Tamo naituk? What are you looking for? Tamo khai tong? What are you doing? Ta thang di, tongga di. Do not go, stay for a while. Obo haiya. Not like this or not like that. Ta phai di, don't come. Nwng tamo sa? What did you say? Taisa sa di. Tell again, please. Nwng tamungwi ang bai kok saya? Why are you not talking to me? Nwng ano buka da nuk? Do you think I am a fool? Dati, hurry up. Ang saimaya, I don't know. Hambai ani video naima bagwi. Ani video chajak khe like, comment, share and subscribe khai di. Hambai.